tuáñre hono fonná forá dibo niki? Tuñí bordar táile, tar baade foicá no táile, tuñí ham goittó no gele foicá hono faiba niki? Tuáñr foicá táibo né? Tuñí zodi adob no cíkile, tuñí cíkka hoçé faiba? Toi zedún niki adob ola cíkka buli hoór, bekkún biyadob ói giyói. Añárattú tonzim bañdé, añárattú, mane de asé, tiañ de, zone zodi uggúa uggúa tiañ de, zone uggúa uggúa tiañ, tiañ tus ói zaiboi. Tar baade onora zedún niki asó hoiddí, tuáñrare bekkúnore hoiddí. Tar baade zibáye niki, ziíne niki rasta kúli dil, rastagán tuáñra bon gorí félaiyo. Añárar koume bon gorí félaiye. Toi bon gorí hoóde ettefak ówa foribó, ettefak ki loi bade? Ingrazi fori, tar baade Ingrazor kalcar ziín asé, bekkún loiyar táile, mani ar hodún asé, Arobi loibo. Ar hodún asé, iín bekkún loi, ki hoitum mui ar hoibolla hotá uddá no hoiyé de. Tuñí góror mazé boi táiyore, tuñí tuáñr ham óibo né, tuáñttú lora no foribó né, tuáñttú bekkúnottú dhahaiyore, añárare de asé leccar diya no foribó né, toi añárare dhahaiyore leccar dibo de honnúa? Yá tuáñrare fottí din hoódde roni, tuáñrare fottí din hoódde, añár manúiccúare hoóidde, yá ze manúiccúaye hoiyé akbaror mazé hoór. Gearone cuwe mangore muúntu diyare. Tar baade asé Abu Ammare larái goijjé de híba ottór mazé. Abu Ammar to ki accíl? Kessú accíl né hono? Hé? Ítar átiyar hoçé faiyé, átiyar hottú loiyé? Átiyar ítar, inufén tinufén hottú zuraiyé, keéngorí zuraiyé? Hé? Keéngorí zuraiyé? Híin faibálla buli, endilla zodi boi táile, gañthor mazé no sára boi táile, tui gañthiya marai faribá né? Gañthiya marai faribá? No bana no foribó né? No banaiyóre faribá, faraibálla kucíc gorá no foribó né? Toi ítara yá duggún hátiyar iín hoçé faiyé? Añára sual goijjí, añára honó sual no gorí de no. Ítarare zetará niki, gearoni mujahidin kuwala ar ítara sual goijjí. Bormáttu 6 lak fous asé, hál hátiyar bicí asé, hál hátiyar bicí asé de, tuáñrattú de kiccú nái, tuáñra híngori larái goríba? Toi juab diyé de, añárattú larái, hátiyar kina no foribó. Ítarattú loiyum de hátiyar, Bormáttu loiyum de, mari mari hátiyar loiyum de, Bormáttu. Bormáttu hátiyar loiyum de. Toi tuñí zodi Allar bonda ó, Allar hókum Rosulor torikar bútore táko, hé mozin zodi ham gorí zo, tuáñre bekkún, tuáñre Allaye de bekkún foóñsai dibo. Allaye bekkún foóñsai dibo. Buijjó na? Toi yíanare Allaye bekkún foóñsai di. Inufén foóñsai diye, zeto dilla sis lage, bekkún foóñsai di yíanare. Buijjó na? Toi tuáñra Allar bonda no óiba, tuáñra de asé larái goríballa government hottó boniba? Government hottó boniba de? Hé? Toi arekkán hotá, ettefakor hotá. Ettefak hoóde íba hongil óibo de. Ettefak hoóde íba Nur Islam, Daktor Yunus, tar baade asé, Suemong, tar baade asé Giyarani, nam no aiyér, edukún sára 5 10 zon, 12 zon asé diya, aró de asé thal gorí. Ín bekkún zodi, ítara zodi mitin gorí, ar añárattú uggúa zaa forer, añárattú lidar uggúa bana forer, añára zon zon lidar óile añára de asé dec loi no faijjum. Zon zon lidar ói no faribó. Toi ekzon banai. Toi zintí niki rasta gorí dibo, hintí tuáñra zodi nari de, ítara zodi nari de. Ehón loi ano na. Zetará niki London, estahon loiye, Londonor mazé, Giyarani, Amerikat, tar baade Suiserat, Kanadat, tar baade asé Giyarani Australia, Giyarani Jarmanot, ziíne niki estahon loiye, ítara de dec fai giyé goi. Tuáñra kiyólla eçé aiyóre engoror hom modde mui yían hotá modde egoza. Ítara manúic cúne ettefak óite no der. Tará gorá foredde, taráttu gorá foredde ettefak, maincé goittó sailé goittó no der. Há? Goittó no der. Toi keéngorí tuáñra de asé, hotá ibá hoór? Añárattú iín laibo, iín laibo, folana laibo, dosana laibo, átiyar laibo, átiyar laibo, tuáñra átiyar hone aníyar mufót, mufót to aní dibo niki? Há? Ettefak óile tui hoódde endilla ekkán hotá eçé añáttu dilot laiggé de, ekkán hotá hoódde yián dilot laiggé. Keén? Bekkúnottú saport gorá foribó, bekkúnottú thiañ diya foribó eçé. Ek thiañ ek thiañ dile ho lak manúic asé? Há? Ho lak manúic asé? Kemor mazé 12 lak asé buli hoór. 12 lak homa, fottí din 12 lak thiañ uçíbo zorure. Fottí din 12 lak thiañ uçíbo. Baáre hodún asé? Baáre 60 lak asé. Ítarattú fottí din 60 lak thiañ no uçíbo, no uçíbo né? Toi hín añára gorí de hó, hín ettefak de hó. Israile de asé, zaga loi félaiye de, Japanottú goi, íte. Héttu thiañ eçé di félaiye, eçé tarar fon asé. Ho thiañ di de ek thiañ. Tar bade hínor bóddi aré fuaindor fuain foraiye, hínor bóddi aré injiniyar banaiye, hínor bóddi aré dhaktor banaiye, dhor dhor. Há? Tar bade zeto zilla lage, héto zilla gorí banaiye, fuain hínore banaiye. Toi añára tui hó, añára toi hái fele diyan dekí diri. Toi tuáñre hono fonná fora dibo niki? Tui bodhat táile, tar bade foicá no táile tor tui ham goitto no gele foicá hono faiba niki? Tor foicá táibo né? Tui zodi adob no cíkile, tui cíkka hoçé faiba? Tui zedún niki adob fola cíkki buli hoór, bekkún biyadob ói gibo. Añárar koum goru boinné de bout deri ór. Añárar to tonzim koum de asé goru boinné de beci deri ór. E goru híinore de asé, Moge baijje taijje de asé, eçe rakkíl. Hoçé? Arkanor mazé. Hókumot de Moge baijjai eçe rakkíl. Toi rakíyaré ítara yíatto mazé dán hái no fare. Yíatto mazé bañdá rakkíl. Gorur hotá mesal di di, gorur mesal di diya. Bát hái, dán hái no fare né? Yá zehót baijjai kuli loiccé, eçé de asé mela, mela ói giyói. Goru ín mela ói giyói. Goru zettó mela ói giyói, toi eçé dán bonor mazé de asé goru bari di, bari di ói giyói, dán bonot. Toi goru dán no háibo niki? Goru dán háite, dán no háite mana goille goru fúnibo né? Goruttú hámaha dán há foribó to. Dán há diri. Añára goru boinné de beci deri zargói. Te eçé zettó, kulu zettó baijja taijja loi aiccé, lorai, lorai loi aiccé, tar bade kulaiye de mela ói giyói, eçé baire honíkka rukíballa manúic nai. Eçé rukíballa, e goru híinore hono rukíballa ar hono manúic nai. Yá zettó goru híin e kulu aiccé, e kulu aiyóre de asé dán bonor mazé mari dibo, mari dibo ói ói. Toi maincé hoódde dán no hái, dán no háibo, dán no háiyo, dán no háiyo, dán no háis, gorure mana gorer, goru dán no háis. Eçé goru manibo niki? Goru dán no háibo niki? Tuáñra keéngorí de asé decór, dec keéngorí loiba de, decór hók keéngorí faiba de? Endilla goillé yá. Kemor mazé endilla goillé. Yar kotá fúna zadde, zaré dóijje, dhahaiti bage dóijje, tar átor mazé lamba do asé. Lamba do bóle yá na háni no ólo. Yá raái di tar átor mazé. Buijjó né? Toi arekká hotá óilde, cúndor cúndor hotá hoó de ítarar loi, cúndor cúndor hotá hoó. Baijjai théng thum báñgi no diyére. Théng thum báñgi di lula gorí, ende foran no za fán gorí, endilla gorí eri dile keni. Baijjai añddi guri, añddi guri guri fela foribó. Zura no loi fán gorí fela foribó. Baijjai. Taré dure seri dibo no. Hé no gorí, tui tuáñra keéngorí de asé Arkan loiba. Arekká hotá, jihad gorá buzó zagar mazé jihad no gile tuáñra de asé 20 bosór, 40 bosór, 50 bosór óile tuáñra Arkan lot faiba niki? Óile háit, no óile fáit, no foribó né? Hé? Óile háit, no óile fáit. Añárar hotár mazé hodún, hodún maincé óile háit, no óile fáit. No óile faa foribó, no óile mura foribó. Hotá ibá aré. Toi hoóidde bazi ókkol, añára fooni nái, añára goru boni giyói, goru, goru. Goru, goru boni giyói de, hétolla bóli insán zettó goru boni giyói, Toi insánor zagat zai no faribó. Insán táa de zagat mazé zai no faribó. Híinottú zoñlor bútore mora foribó. Kiyé de asé, cíyar gorí loi zaibói goi. Kiyé de asé, mani de asé, mori zaibói edde. Héen, héen, héndilla zaibói dile, cíyar gorí loi zaibói de no ni? Kidnap gorí de cíyar gorí de no ni? Maincóre, insánore cíyar gorí de koum ibáye. Toi híbare keén Allaye zaga dibó? Ítarare zodi óre zaiyóre zodi azad gorí dile de asé, ítara manúic raibó né, manúic bekkún mari félaibo. Koum ibáye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Asól no, banawati. Banawati no óita buli, asóli óita buli, beli diya táibo itta. Há? Malaysia táibo itta. Indonesia ye, añára itará no tái buli no hoitó. Tuáñra zodi banawati musolman de tolla. Tuáñra banawati musolman de tolla, jihadot no zaiyóre, mani giya zor goi de. Hoçé? Malaysia. Jihadot no zaiyóre Amerika zor goi. Jihadot no zaiyóre Australia zor goi. Jihadot no zaiyóre Switzerland zor goi. Jihadot no zaiyóre de asé London zor goi. Toi in de asé banawati musolman. Islam de nai. Banawati musolman. Héçe giyar mazé accíla de yó, Bormar mazé accíla de yó, bekkún banawati musolman. Bekkún banawati, éçe ezzon uddá de asé, sóiyi nai éçe. Sóiyi táito buli aré manúic sóiyi no óito né. Moloi sáb sailé sóiyi nai, mastor sáb sailé sóiyi nai, amam sailé sóiyi nai, aññí nai, añár bafó nai, añár nanaiyó nai, añár dadiyó nai, añár hoda guccí lota cíñoró nai. Sóiyi gorí solibálla. Andó na, añárattú decóttu ken niyalai fare? Keén hotá hoós? Gór bañdiyaré, honíkor gór, decór mazé gór bañdile gór bañdiyaré héttu niyalai no fare. Gór bañdí no fare. 1 mac, 2 mac, 10 mac báfa foribó, ítar gór yián bañdite. Yá keén ebbe fo cúri bekkún ekkuare baijjai, haçi kuçi ekkuare kulo fargai diye. Í hone diye? Ín Allaye di di. Kiyólla? Banawati musolman diye tolla. Banawati moloi diye tolla. Banawati, mane asé mastor diye tolla. Banawati, aró, giya asé ze, amam asé ze tolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, hotá hoilé bicí aiyé né ba? Bazi ókkol mottú endilla aiyé de hotá yián ukkát no aiyé. Tuáñra decót zaibálla gairot nái kiya? Mor zaga de loi félaiye, mor gór loi félaiye, mor zobin loi félaiye, búiñot zai mori zaim, hotá yián kiya, yián moto nái kiya? Zibáye gorér íba eçé no, íba zibáye eçé larái goittó, Ruáingalla buli moittó zar, íba eçé no, Pakistanor, Pakistanor edike, há? Hé koume amottó giyanoni, dec faibo? Koum íbaye dec faibo? Gom gorí báfi so, faibo né? Zibáye larái goittó íbaye Pakistani hon. Tuáñra hoikkár? Tuáñra zin mater, ín hoór, ín hoikkár? Londoni, Jarmani, tar baade, mane Suizarar, Kanadar, Amerikar, Ostreliyar, Japanor manúic ín bekkún. Ki Ruáingga gualar? Zibáye Ruáingga, íba Ruáingga no buli hoór. Zibáye Ruáingga kualar, mane Ruáingga buli hoór, íba buro Ruáingga no. Tar baade zin niki Japanor estar loiye, Amerikar estar loiye, tar baade, Suizar estar loiye, hítara hoódde ki hondilla, hoódde ita, ita hoódde ki ar no, eçé ar no. Mogor tará héçe ar no diya. Tará héçe ar no. Tará de asé bekkún Londoni, Ameriki, Suizarar, Japanor, héçe ar, Amerikar, héçe ar maincé hoódde. Ítara bóle giya, mane, Ruáingga. Ítara bóle Ruáingga re, un Ruáingga no. Héçe goli ar ziyad gor din Ruáingga no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.